What do you think, Itri? We are running out of time. What choice do we have? What do you think they'll want? What are you little men doing up here? Your help. We need your help. Then come out of the shadows and speak with us. Our forge has been invaded by giants. We need your army to drive them out. I'm sorry, we don't have time to help you right now. Wait. Can you reach Midgard from your forge? Of course. Our forge is deep under the mountains, and our mines go all the way through. You'll help us then? If you deliver us into Midgard. Excellent. Come, the mine entrance is this way. Fyrir þar, ég vil. Tilbúin, ég vil. Tilbúin, samþykkt. A settlement. We can build our base in this area. Ég vil. Satt. These ugly things throw rocks. Skipan? Satt. Skip til Atrás. Já. Já. Ég vil. Já. Ekvöld, samþykk. Tilbú. Skipan. Ég vil. Prostak. Ne. Panni. Malista. Prostak. Ulu. Galos. Leje. Pan. Já. Já. Hver er samþykkt? Já. Já. Tilbúin. Já, Atrás. Tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. Timbursveit. Já. Ég vil. Satt. Hver er þar? Samþykkt. Já, satt. Petrostagna. Esto. Tilbú. Já. Satt. Ég samþykkt. Já. Til orðustar. Etne. Ulume. Malista. Hor. Galos. Já. Atrás. Hver er það? Til orðustar. Satt. Prostagna. Tilbú. Something. Satt. Ég vil. Etim. Esto. Panni. Something. Ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Satt. Timbursveit. Hver er þar? Samþykkt. Prosek. Leje. Ulume. Maesto. Ne. Malista. Já. Já. Til skipan. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Já. Atrás. Etimos. Skipan. Já. Tilbú. Skipan. Skipan. Til já. Ég atrás. Skip. Já. Til orustuslag. Hver er það? Something. Prósessi. Já, satt. Ég vil samþykkt. Já. Til, já, satt. Já. Já, hver er þar? Ég vil. Tilbúin, satt.
Já, ég skip hann. Hver það? Já, til skip hann. Hver það? Já, satt. Ég vil. Já, já. Ég vil. Skip satt. Ég vil. Beiði maður. Já, já, satt, já, skil hann, satt. Já, hver það? Leysi, já, samþykkt, tilbúin, hver það? Tilbúin, já, samþykkt. Já, samþykkt. Hver já? Skip hann, timbursveit. Tilbúin, timbursveit. Samþykkt. Veiðimaður, veiðimaður. Timbursveit. Tilbúin. Skip atrás. Tilbúin, satt. Samjá, tilbúin. Skip fyrir það. Til orðustu slag. Samþykkt. Timbur, timbursveit. Hver það? Timbursveit. Timbúinn. Já. Skí á. Afra. Hver skip? Til já. Já. Til orustu slag. Já, ég vil. Skýrbú. Satt. Rósjössi. Brotne. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Skýrbúin. Skýr. Samþykkt. Tilbúin, satt. Hver það? Ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Hver það? Já. Skýr ég það? Til, já, samþykkt, satt, já, ég vil. Skip hann. Leje hann í. Nei. Hver þar? Já, samþykkt. Hver þar? Tilbúin, já, ég vil. Til, já, skip, já. Já, grjótsveit. Hver þar? Satt. Timbursveit. Rátt. Skýr því til orustu slag. Tilbúin. Til það. Hver það? Samþykkt. Hver þar? Já. Grjótsveit. Já. Grjótsveit. Ég vil. Grjótsveit. Skipan, segnum. Tilbúin. Grjótsveit. Já, tilbúin, ég vil, skýr, já, satt,
samþykkt. Ég vil. Já. Hver það samþykkt? Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Skipan. Hver það? Til hver þar? Tilbúið, já. Samþykkt. Skipan. Ég vil satt. Já. Samþykkt. Satt. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Ég Tilbúin. Vil. Já. Samþykkt. Ég satt. Ég skipa. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég sjá. Satt. Atrás. Hver þar? Tilbúið. Já. Já. Til orustu slag. Hver samþykkt satt? Skipa. Atrás. Hver ég við samþykkt? Sjá. Samþykkt. Tilbúin. Já. Til orustu slag. Skipan. Satt. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já, atrás. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Timbursveit. Skipan. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég fer þar. Til orustu slag. A hero has fallen. Hani, fúlum en nei. Rótsek. A hero has fallen. Skipan. Já. Hedleise. Esko. Leie. Ísmarken. Prostag. Leie. Leie. Esko Hulome. Hero has fallen. Já, grjótsveit. Tilbúin, satt. Búkarl, skipan, samt ég vil, búkarl. Leros tagma. Skipan. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Timbursveit, skipa, timbursveit, samþykkt. Hver samt ég við, já, timbursveit? Já, grjótsveit.
Grjótsveit. Skip ég vil, samþið timbursveit. Skip, já. Ég vil. Fyrir skip, samþið, tilbúr. Skip, já. Sagt, já. Tilbúin, já. Skip, samþið. Já, skip, sagt. Ég ferir þar, samþykkt, já, ég vil. Skipan, ferir já. Þar. Ég vil, satt, tilbúin, ferir þar. Já, já. Timbur sveit. Skipan. Timbur sveit, já, timbur sveit. Til skip, já, satt. Samþykkt. Já. Fyrir það. Já. Fyrir það. Til orðustuslag. Til fyrir það. Satt, ég vil samþykkt. Satt, já, ég vil. Ég fyrir það. Til orustu slag. Já, skipa, já. Til, já. Skipa, satt, ég vil. Satt. Til hver er það? Já, satt. Skipan. Tilbúin, samþykkt. Til og skipan. Já, hver er það? Já. Grjótsveit. Skipa? Grjótsveit. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbú. Skýr ég satt. Samþykkt. Tilbú. Til skýr, já. Fyrir tilbú. Það. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt, já. Fyrir skýpa. Ég vil. Ég fyrir það. Til orustu slag. Já, fyrir það, já. Tilbú. Fyrir já. Að frá. Fyrir það. Já. Til fyrir það. Já. Já. Til orðustu slag. Fyrir það. Samtidig. Já. Skýr, ég skýp. Satt, aðrás. Samþykkt. Já, já, já. Tilbúin. Aðrás, ég skýp. Tilbúin. Tilbúin. Ég til orustu slag. Tilbúin. Samþykkt. Fyrir. Tilbúin. Já. Já, ég vil. Fyrir skipa. Hver er það? Aðra. Já. Já, ég vil. Satt. Grjótsveit. Já. Spyrir aðra. Til satt. Timbur sveit. Já. Fyrir það. Skip.
fyrir þar. Já, fyrir þar. Já. Já. Ég vil sambúkarl. Timbursveit. Til skipa. Samþykkt. Fyrir þar. Prosecco. Nei. Panni. Esto. Malista. Panni. Ég fyrir þar, já, satt. Já. Ég tilbúi. Ég vil. Fyrir þar. Já. Grjótsveit. Grjótsveit. Já, skýr satt. Grjótsveit. Hver er þar? Grjótsveit. Grjótsveit. Tilbúin. Ég vil satt. Já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. Skipan. Já. Satt. Já. Fyrir skipan. Hvað það? Fyrir skipan. Já. Fyrir já. Samþykkt. Leigi. Fyrir það. Já. Fyrir samþykkt. Til grjótsveitn. Skipan. Grjótsveitn. Já, fyrir þar. Til skipa. Já, samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Já. Grjótsveit. Timbursveit. Ég fyrir þar. Til orustuslag. Já. Atrás. Are we sure we are ready? Our stolen forge will be well defended. Tilbúin. Samþykkt. Grjótsveit. Tilbúin. Já. Grjótsveit. Tilbú. Já. Satt. Grjótsveit. Til skipan. Ég. Já. Esto. Panni. Esto. Panni. Esto. Etim, nei. Panni. Hver er þar? Ég vil. Grjótsveit. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Satt. Timbursveit. Grjótsveit. Já. Sam. Grjótsveit. Skip. Já. Grjótsveit. Já. Fyrir það. Ég vil.
Já, satt. Já, ég vil. Tilbúin. Skip. Satt. Ég vil. Satt. Hver er það? Grjótsveinn. Til samþykkt. Grjótsveinn. Já, hver er það? Samþykkt. Satt. Skip. Samþykkt. Satt. Timbursveinn. Já, hver er þar? Já, satt. Samþykkt. Já, hver er þar? Ég vil. Já, timbursveinn. Hver er þar? Timbursveinn. Tilbúin. Hver er þar? Já, satt. Já. Satt. Tilbúin. Satt. Grjótsveinn. Grjótsveinn. Hver er það? Grjótsveinn. Skip hann. Grjótsveinn. Já. Grjótsveinn. Skip. Já. Skip grjótsveinn. Hver er þar? Skip samt ég vil. Skip hann? Hver er þar? Grjótsveinn. Til ég ferir þess ég vil, já. Til orustu slag, afrá. Skip hann, já. Já, til orustu slag. Skip, satt ég vil, satt. Fyrir ég það, satt. Tilbúin. Grjótsveinn. Skipan. Skipan. Grjótsveinn. Tilbúin. Grjótsveinn. Skipan. Grjótsveinn. Skipan. Atrás. Fyrir tilbúin. Þar. Samþykkt. Já. Skipan. Satt. Til já, samþykkt. Til orustu slag. Satt. Skipan. Tilbú, ég vil. Já, já. Já, grjótsveinn. Skipan. Tilbú, samþykkt. Já. Já, satt. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, satt. Tilbúin. Já, satt. Skip. Já, satt. Já, ég samþykkt. Tilsk, ég vil, satt. Tilbúin, ég vil, samþykkt, já. Satt, já. Ég vil, samþykkt, já. Hver er þar, já. Atrás. Til orustu slag. Satt, já, atrás. Tilbúin. Tilbúin, samþykkt, já. Samþykkt til orustu slag. Satt, já. Tilbúin, satt. Hver er það? Skipan. Já. Atrás. Já. Tilbúin. Hver ég vil. Já, satt. Samþykkt. Atrás. Skipan, ég vil. Já, satt. Ég vil. Samþykkt til orustu slag. Tilbúin. Atrás. Til orustu slag.
Já. Það, af ráð. Ég vil. Já. Fyrir því. Samþeg. Tilbúin. Sá. Samþjá. Sá. Tilbúin. The giants have invoked a healing spring. We can use it if we control the area around it. Skip atra ferita. Ferita. Yao. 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 Sa at yebi. Sa yao. Yao til skip. Til orustu slag. Já. Tilbúin. Ég er andra. Já. Tilbúin. Hver er það? Til skipa. Andra. Samþykk. Já, hver er það? Til orustu slag. Já. Já. Til orustu slag. Já, já, já. Samþykk. Sagt. Hver er það? Já, atrás. Já. Til skipa. Já. Ég til samþykk. Já. Til, já. Hver er það? Atra til orustu slag. Skipa. Já, ég vil. Hver er það? Skipa. Ég samþykk. Já. Ég vil. Já. Atrás. Já. Fyrir. Já. Tilbúis. Ég vil. Já. Atrás. Hver er það? Skoð. Ég vil. Já. Samþykk. Já. Til. Já. Ég sagt. Já. Fyrir, já, ég við samþykk. Tilbúis, já. Til orð, já, ég atrás. Til orðu slag. Fyrir samþykk, já. Já, til já. Samþykk, já, fyrir það, já. Hver er það? Já. Til, já. Já. Atrás. Tilbúin. Satt. Já. Skipa. Já, ég vil. Satt. Já, ég vil. Tilbú. Já, satt. Já, ég satt. Til orustu slag. Tilbú. Já. Skipa. Hver er það? Ég vil. Samþykk. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykk. Atrá. Fyrir. Já. Satt. Já. Til skipa. Já. Ég samþykk. Satt. Hver er það? Samþykk. Skipa. Já. Hver er það? Tilbúin. Til skipa. Ég vil. Já, tilbúin. Já.
Já, satt. Þegar ég við. Satt. Til ég við. Já, já, já. Til fyrir satt. Ég við. Samtidig. Ég samtidig. Já, satt. Samtidig. Fyrir það, ég já. Já, til því. Já, samþing. Afdráns. Til til orustu slag. Fyrir það. Til orustu slag. Fyrir það. Til skip. Afdráns. Já, til orustu slag. Til samt. Já. Skilbú. Til orustu slag. Já, já, til. Já, já. Til afdráns. Til orustu slag tilbú. Skip, já. Fyrir hálfa. Já. Skip, fyrir hálfa. Já. Til fyrir hálfa. Atrás. Skip, fyrir skip. Til orustu slag. Já, fyrir já. Skýði til orðustu slag. Skýði. Satt. Já. Atrás. Skýp. Skýp. Til orðustu slag. Til. Já. Skýp. Fyrir þar. Atrás. Skip, til skip, til orustu slag. Skip, ekki aðra, til orustu slag. Til, já, aðra, já, satt, já, til. Skip, já, skip, aðra, já, til. Skýr, skýr, já. Skýr, til orustu slag. Til, já. Skýr. Satt, til orustu slag. Fyrir það. Skýr, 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 tilbú. Skýr. Skýp, afdráns. Já, skýp. Já. Já. Sækið fram! Tilbúin. Sækið fram! We've done it! The forge is secure. Já, til orustu slag. The forge is yours again. I think I've had enough of the giants. Oh, you'll have plenty more giants in Midgard. Come, we'll show you the way. Most of you aren't Norsemen. Why are you going to Midgard? An enemy of ours has come here. He is looking for an entrance into the underworld. We must stop him. The underworld? Niflheim? Well, good luck. This is the way to Midgard. We must return to our forge. Do you think they'll find the passage into Niflheim? Who else are we going to follow? Come,
Let's get everything together, quickly. First the bear man raids us. Now these giants come down from the hills. Be quiet. Another giant is coming this way. What kept you? It took our Arcantos longer to get to the pass than we expected. Has Loki taken care of our opposition? Yes, there is a god who watches over these people, but Loki found the source of his strength, a hammer, and destroyed it! He has no power without it. Excellent. I may not have to kill you after all, Kemsit. Let's go!